हेलो चिल्ड्रन, चलिए अब हम नेक्स्ट लेटर सीखते हैं। यह लेटर आई है। दिस इज लेटर आई एंड इट्स साउंड इज ई. इट्स साउंड इज ई. सो वी कैन से आई सेज ई. आई सेज ई. कौन सा लेटर है? यह लेटर आई है और इसका साउंड होता है ई. I is for igloo, igloo. I is for igloo, igloo. I is for insect, insect. I is for insect, insect. I is for India, India. I is for India, India. I is for ink pot, ink pot. I is for ink pot, ink pot. I is for iguana, iguana. I is for iguana, iguana. This is letter I and its sound is e, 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 e. Igloo, e, e, igloo, e, e, insect, e, e, insect, e, e, India, e, e, India, e, e, ink pot, e, e, ink pot, e, e, iguana, e, e, iguana. चलो हम इसको लिखना सीखते हैं कि इसको कैसे लिखा जाता है। सबसे पहले हम एक स्टैंडिंग लाइन खींचेंगे, फिर स्लीपिंग लाइन और थर्ड लाइन पे भी स्लीपिंग लाइन. सी वंस अगेन. फर्स्ट राइट अ स्टैंडिंग लाइन, then draw a sleeping line, and in third line also draw a sleeping line. Once again, first write a standing line, then draw a sleeping line and sleeping line. Now come and see how to write small letter I. First write a standing line in middle to line, then put a dot on it. पहले बीच की दो लाइन में एक स्टैंडिंग लाइन खींचेंगे और उसके ऊपर एक डॉट लगा देंगे. ये स्मॉल आई है. तो आई सेज ई. आई